Aphrangsi Karbi Anglong Sar Korte pen ke, pherangke akhei atum, Manipal suri, si kardom pajirlo. Si pini niphai 14 Vosik chiklo Volongkom Aji along Karbi Anglong Asar Amei kara Langpher Havar Amei pen pherangke amei phapon nangkok atheke lapulo. Ilitum Karbi atum, Karbi akhei atum pichipu khei amei arong pu Karbi Lo Charli Asong, Karbi Student Association, KSA, alanglitum non ke ro pho an nangdokok. Lasi Karbi Rong Asar Amei, Tiri Amei pen bor-i ponsi ro pho pen irovet kedoji aphan kachiningri pon padolo. Lasi arotin atum aphanta Vosik achiklo niphai 1 pen mo niphai 30 angbong alangtum kachingrumji aphan matha nangpo pulo salo palilo. Anparta kaprek kaprek Karbi Anglong angkang arlo rat chari asong, hamphang asong atum aphan, ami laso bidi sore nangpidunji aphan Karbi Anglong Asar Amei, Tiri Amei pen kapachini, kachiningri padolo. Lasi kedamtang Aru achiklo niphai 2 arni si Karbi Anglong Asar Amei, Tiri Amei phaponlo, laso aputhak kachingvai aphan. Halaso amei alongsi cherai ponlo. Laso aphi West Karbi Anglong damsi longri habe pinpo Karbi Riso atum aphan chetong damsi laso aputhak pachini damlo, alanglitum ta laso keklem pon dam mesenlo. Karbi Anglong Asar Amei atum ta bor-i ponlo, nelitum ta nangcherapdunpo pusi lam chenangpidunlo. Lapen ke laso aphi ako Karbi Lammet Amei, lapen ke Karbi Cultural Society, Tarang aso kepu holo along alanglitum ta ampahangsi chingvai rai lo, alanglitum ta kacherap kechetu ke nelitum ta dopo pusi alangtum ta lam chenangpidunlo. Lapen ke kedamtang hithi ro aphrang angtan kedo KSA atum pen ta chingvai padolo. Alanglitum ke laso keklem ke bipiklo, nelitum ta aphrang bor-i ponlo. Lasi non nangtum Karbi Anglong Asar Amei atum kabor-i along nelitum ke nangcherapdun ke dovekpo pusi alangtum ta lamthe pilo. Lasi non nelitum Langpher Havar Amei, Karbi Rong Asar Amei, Langpher Havar Amei pen nanglitum pherangke ahin pen alangtum aphan kachiningri kangtung mate kipu kangtung abang ke Karbi Rong Asar Amei atum kematha pon alam along nanglitum kroisi. Karbi Rong Asar Amei atum kamatha alam, kemang alam ro pho pen isivet KSA, irovet KSA do nangji pu nangli pinkhat alam keklem pon alam along Rong Asar alam arju nangji pu la anchot kali. Karbi Anglong arat aphan matha pen nanglitum KSA atum lapu asan chomkrai dodera irovet san chom isivet do pen Karbi Anglong arat asi kesung keboi aputhak nanglitum ning isivet pen arjap thik thekji aphan, ajat kesung le pho sitame nangtum kapejok thekji aphan laso ajakong abang, isivet pulote isi ajakong dopo, lasi laso ajakong abang nangtum kachepadoji aphan chingrum tha pu along nangtum kekroisi keme. Lapen ke Karbi Lo Charli Ariso Ejang atum akesung keboi aputhak tame nanglitum keklem ponji avarsai tame joike po pusi nelitum Karbi Anglong arat mate Karbi Rong Asar Amei pen mathalo. Athema lason klem jam dam jam pulote arat atum ta komat aphansi chikipo. Laso kamatha kasiksak dolo. Pini thekdam longlo, kedamtang isivet ahut ke Roman script kehang ahut pen, keche ahut pen keklem akedam abang rat atum kethekdun long halaso ahut mesenlo. Karbi alam Roman adak pen toklong nangji ahut akachesong long alonglo. Lasi Karbi Lo Charli Asong aphan halaso ahut pen an choro dunlo. Ta pini arni an abang ke. Hoi, hoi, hala. Itum mate rat atum ketheklong abang ke. khei akesung ke aphrangsi nangkom reng ason lo. Tame khei aphan karjapji, khei atum aphrang ta aning kechethe Karbi Lo Charli Asong pulote khei amo arbung pusi kehok. Lasi tame non ke ningduk alam, laso khei amo arbung pu asong atum pini abang klem jam damjam, chekak jam pini an ro phone nangdokok abang ke Karbi Anglong arat atum, Karbi Anglong asar atum ningduk lo. Lasi nanglitum isivet kedoji aphan bor-ilo. To thekthe pulote nanglitum khei atum nanglitum aphan G I jedoji. Karbi akhei atum. Pini Karbi Lo Charli Ariso Ejang atum akesung aputhak nanglitum si chinilo. Nanglitum ke lo charli atum lo. Lasi KSA along ta pu bendeng. Lasi nanglitum ke chinilor pen ta chinine ason keklem abang ke khei atum, Karbi akhei atum nangdi-ai. Athema pini Karbi Lo Charli Ariso Ejang atum APSC exam ason along bang kaprek kaprek Sikkim along ason, Arunachal Pradesh ason, Nagaland ason, Manipur, Mizoram, Meghalaya ason ason ke bang kerai pi si apharman do, quota do. Ta Karbi atum aphan laso a-quota kelongdunji aphan anta pini KSA pen thang asai kedeng klem tipe. Ningduk alam. Chepatin serai rong. Ro pho atum, halatum paklem nang, halatum pa halatum paklem nang, pu kachekoi amat pini Karbi Lo Charli Ariso Ejang atum kelong nangji, itum a-quota kelong nangji, la tame chelongdunde. Lake Lo Charli Ariso Ejang atum alam lo tame Karbi akhei atum akesung. Pini emek theklor akesung abang jatebel ahoi adui alamthe, ahoi adui alam ke tet kaprek pen bang akhei nangkelut. Influx aputhak pen danglok, non-et PGR, VGR aputhak. Anparta ke-ongdung lakha un-e Karbi atum akesung non ephrangsi chington damlo. Lasi laso akesung apajokji aphan pini khei atum nangkarjap piji pu ining kachethe ke KSA aphansi aphrang ta ning thelo. Sitame pini ke khei amo arbung puta chipunaklo, ining chethe thai avedetlo. Athe alanglitum cheklem jam damjam, chekak jam. Ro pho nangdokok. Lasi angton pen alam Karbi akhei kesung keboi nangkarjap piji aphan isivet aphansi chiki nangji, isivet lo pute, isivet ajakong abang themu, lasi kachingrum ajakong aphan majok tahai ne, lasi kachingrum nangji, lasi jat akesung tame chepajokji, cheraikomji pulote chingrum nangji, isivet nangji. Laso alam matha damsi pini Karbi Anglong asar amei atum kapangrumji aphan bor-ilo. Lasi nanglitum mathai pamenot la tarik 30 an atum apor nangpiklo, laso angbong nanglitum kachingrumji aphan bor-ilo. Lasi nanglitum jongsi chingrumlo pulote khei atum ta aning arongpo. Chingrum thekthe pulote khei ta nangtum aphan diyaje, Karbi akhei atum. Jat sitame methang keraiji aphan, methang akhei cheraikomji aphan anokbe ke chesikpo, lake cheklempo, chesompo, chebatpo. Lake komatne atum arpu kethe kali pen klemjam damjam, man kethe kali pen klemjam damjam ke khei rengji. Khei ke kaita aning kachethe, khei aning kachethe ke kaita eklaivet, isivet, erovet do pen, isivet do pen chingrum krap-pet pen klem kedam khei aphan karjap pi laso ajakong lasi chikiji. Lasi nelitum nangtum aphan nangtum jori ke photo nangtum kadin laso kachingrumji aphan mathapon si kebe. Neli pen la-an lo, lasi nangtum pherangke pen pene arji dolang pulote nelitum chethanji aphan bor-ipo. Jongsi KSA atum isivet ahin pen kopisi alangtum aphan jong-ikji? KSA atum chingrumre isivet dode pulote kapachingrumji aphan nelitum kemang abang ke non helo kedamtang ahut ta kaprek kaprek hamphang asong amonta alangtum aphan kapachingrumji aphan bor-ilo. Angtan kedo KSA atum tame kapachingrumji aphan bor-ilo. Along along conclave kehang aphan latum bor-ilo, dundede, kosonsi nelitum birta longdun. Sita non Karbi Rong Asar Amei atum kapangrum abang ke chingrumre pulote Nelitum pangrumpo. Nelitum komat ma nelitum kapangrum along nangkedun, halangtum aphansi nelitum ke KSA pun hokpo. Nangkedunde abangke lake rat atum ke lake reject lo. Alangtum abangke KSA pu kroikre lo. Lasi nelitum ke laso angdengsi anta ne dam nangkokpo, alangtum la lamsam kachiningri pen jongsi klemkle pulote. Dam lo. Smith no ma la KSA ropang bang kang pini kachingvai de klum. KSA ropang bang pen non ako kechengsi angdeng abangke nelitum kachiningri alo palelo. Arotin lapu ero pen non ke ropon dokoklo, lasi ropon dokok ke ada kesung an abangke klempon ke isivet nangji KSA ke ke amar bung ke. Hini kethom ke pado nangnelo isivet tangpo. Lasi nanglitum chingrum nangpo pu laso isi kachiningri alo ropon along ta nelitum pale alo. Lasi laso alo kepale nelitum apor kipi abangke la si kachiklo tarik 1 pen tarik 9 angbongsi alam ajat alam klar tame nangpiji aphan nelitum pachininglo. Laso aphi si tarik 30 aphi si majat sa sai nang kami nelitum ako chingvai contact klem contact.